วัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนิพงษ์แสงประสิทธิ์ครับวันนี้ผมจะมาอ่าน My Cat นะครับ I have a cat. My cat is orange. It has a long tail. Its eyes are brown. It likes milk. It likes to run and jump. I like to play with my cat. It makes me happy. Thank you.